hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 6 kaji 16 kaw na 21 hta na rai nga ai. Shana de na aten e, shi a sape ni gaw dai hka nawng de yu wa ma ai rai nna, li jawn nhtawm, hka nawng wora hkran na Kaperna-um mare de rap sa wa ma ai. Ya nsin sin mat sai hte, Yesu mung shanhte kaw garai n du wa ai. Nbung daru mung ru wa ai rai nna, dai hka nawng laja lana shamu rawt wa ai. Sape ni deng masum mali daram li lu shap sa wa ma yang, Yesu gaw hka ntsa e hkawm let hka li makau de du hkra sa wa ai hpe shanhte hkap mu ma ai rai nna, hkrit kajawng nga ma ai. Rai tim, shi gaw shanhte hpe, "Ngai rai nga nngai, hkum hkrit myit," ngu wu ai. Shanhte gaw shi hpe li hta hkap shalun la mayu ma ai rai timung, dai li gaw shanhte du mayu ai danam de shaloi jang du mat nga ai. N chye ai hpe hkrit ai kun? Nsin hpe hkrit ai kun? Kabu gara shiga hta lawm ai sape ni gaw, n chye ai lam hte nsin sin ai lahkawng yan hpe hkrit tsang nga ma ai. Shanhte gaw hka nawng ntsa e nsin sin ai shara hta nga nna, hkaleng ni gaw li hpe shamu shamawt ya ai majaw, shanhte hkrit tsang ai gaw jaw ai lam rai na re. Nbung daru kaba ai hka nawng ntsa hta nsin chyip rai nga ai. Kabu gara shiga hta lawm ai sape ni gaw, Yesu shanhte a sanghpaw li de sa wa ai hpe mu jang, hkrit kajawng mat ma ai. Yesu hpe chye ai hpe myit yu nna, hpa majaw hkrit tsang nga ma ai kun? Lama na shanhte hpang de sa wa ai hka nawng ntsa e Yesu hpe n chye ai majaw, Yesu hpe Nat ngu nna shut ai hku masat kau ai majaw rai na re. Ndai mungkan ntsa hta anhte sak hkrung nga ai aten hkrum katup na chyam dinglik ai lam ni, manghkang ni grai nga na re. Rai tim, anhte a chyam dinglik ai lam, manghkang ni hte hkrit tsang ai lam ni a lapran hta mung, anhte a prat hta Yesu tutnawng nga nga na hpe galoi mung kamsham nga ga ai. Anhte hkrum sha nga ai, shing n rai, hkrum sha na chyam dinglik ai lam ni hte manghkang ni a hkaleng ni hpe n yu ai sha, shi gaw anhte hte rau galoi mung nga nga ai hpe kamsham myit hte yu ra ga ai. Anhte galaw ra ai gaw, shi hpe shaga la ai shaloi she, anhte mai tsai wa na re. Anhte n chye ai hpe hkrit tsang n ra sai hte, nsin hpe pyi n hkrit ra saga ai rai nga ai. Prat a chyam dinglik ai lam law law nsin sin ai hte hkrit tsang ai lam ni hpe lai di lu ai shaloi, anhte hpe karum na matu hte hkye la na matu galoi mung jin jin rai nga ai Yesu anhte hta nga nga ai ngu ai hpe kamsham na sha madung rai nga ai. Sape ni Yesu hpe hkali ntsa de shaga bang ai shaloi, nbung daru zim mat ai zawn, Yesu hpe tinang a prat de shaga bang ai rai yang, anhte hta e byin taw nga ai myit ru myit tsang lam ni, mayak manghkang lam ni, chyam dinglik ai lam ni yawng hkra gaw zim mat wa na re.